Helo, fy enw i yw Mali, a heddi wi am ddarllen stori o'r enw Tý'r Môr-Ladron. Gan Rebecca Patterson, Addasiad gan Elin, Meek. Felly, pawb yn barod? Off ni. Doedd neb yn gwybod pwy oedd yn byw yn y tŷ ar y gornel, ond pan laniodd yr holl wylanod na ar y to, dywedodd Sam Turner mae'n siŵr mai Môr-Ladron oedd yn byw yno. Ac roedden ni'n gwybod mai Môr-Ladron oedden nhw pan welon ni fod y llanw wedi mynd allan o'i pwll dŵr a bod cragen ac ychydig o aer ar ôl yn y gwaelod. Doedden ni byth yn edrych ar ddillad y Môr-Ladron ar y lein. Petai ti'n edrych, bydde ti'n troi'n slefren fôr. Hyd yn oed ar ddiwrnod heulog, roedden ni'n gallu clywed y gwynt yn rhio at i mewn i dŷ y Môr-Ladron. A dywedodd rhywun fod pysgodyn wedi disgyn o'r blwch llythyrau un tro. Roedd yn rhaid i'r posmon i bostio nôl. Mae Sam Turner yn dweud bod y môr yn llenwi'r tŷ yn y nos a'i fod yn tywynnu fel zoo môr. Ond yw'r Môr-Ladron byth yn dod allan. Maen nhw wrthi'n cynnal partion i fôr forynion bach ac yn cyfri'r darnau aer sydd ganddyn nhw. Ddydd Iau diwethaf, dechreuodd drws ffrynt Tý'r Môr-Ladron agor. "Daliwch eich anadl, fe ddaw ton enfawr o'r tŷ," gwaeddodd Sam Turner. Felly, dalion ni i gyd ein hanadl. Agorodd y drws, yn llydan, ond nid ton ddaeth allan, na môr-leidr. Menyw oedd hi, a dywedodd wrthon ni am beidio a phwyso ar ei ffens. "Nid môr-leidr yw hi," medden ni wrth Sam Turner, ac eithon ni gyd adref i gael te. Y diwrnod wedyn, rhedodd Sam Turner lawr y stryd gan weiddi, "Dyfalwch chi byth, mae angen filod yn symud i mewn i rhif 2. Chwarddon ni, a dweud wrth Sam Turner, "Sam, does dim angen filod yn symud i mewn i rhif 2, a does dim Môr-Ladron yn y tŷ ar y cornel, achos does dim byd byth yn digwydd ar ein stryd ni."